Үдөгүнен сакам сире тетимче агар эркун түмөгө истегет бүгүн биеке ураты күн болар окурдук бүгүн космонавтика күне болар 6-10 жыл андыра өттүгөр беге бирдодулак бут Юрий Гагарин космоска күнүгө көппүт күнүгөр де бу эпитбит таксар. Ну это сагылы мене мы нуктен этепым барым блин эдитар бүгүн такаша пүтем окурдук космоска тыс ус суох дет. Ола бетер бияка бу есил битигерере кейтыгынар салгына бар болан тыс ус музыка бу биги кафистер битин истер битин истекка сеп онто космоска суох. Жара окурдук бүгүн биги болгонда бу тыс ус музыка кийне тулай кепсетебит бүгүн бияка усту жүрүтүгөр ылжыты кийен келдилер. Окурдук сака фильм Звука режиссера Санкт-Петербургдагы кийне оно телевидение выпускника Эльбах Саха Кинетигер, я звукорежиссер Нан Лелевит, он это блин, да, Лелевит, да, оба улетит, да, Аллах Хавата, да, Аллах Мут, Курут, Аллах Солото Сух, кихи, и на Кентиси все. Он это Кинедора Атаха, Милох, Кинедика, Толох, Икса Себастьяр, музыкан, Рыгыт, кинокомпозитор, Моисей Кобяка. Ирлтар, утюхунне. Эмиске хейтін үрдім. Тоға дейдаққына, бияға бұл әр қоғын түйімек бүтігер, иделер тұстырынан кәпсіздер бүті. Еге олық, әтергірлі әме ұраты идел ағжын болағыд. Оны тұм білген бұл кәмге сақа кейнеті олық самы үгенігер сұлджыр кәме. Ола бәйтін атты-атты бүдің Россияғары бұл баққа аңды үйдігі. Инен бу такыбут кинелер. Этен кырды хохлору бу хаңа болулуу жер кинелер эттен хохлору тоён кыл болду. Мени дүнөкөн каганда кирбет. Тыгындар камы пугала бу дейкайлар кинелер де. Кинелер бурата тон бурдыгар иш кинелер гөлөлө атак кеттеги. А вот на бартер ботах. Мен хохлору тоён кыл гөлөлөбүтүм. Мени дүнөкөн каганда кирбет. Тенне звукорежиссер бугатна. Икине. Тогда ханга речевую настуту, пугала вла съемка один чистовой запись опыт. Сэр, не то бьем бьи, истечь лебеди, короче, лебеди гер, короче, как всех потом барабут, да хитта и ты потом барабут, меня мне был кине, эгети гер, звукорежиссер, композитор, улетен, арик, короче, да, пету, олтат, мпгин, чемпгин, дихай, улай, дихай, из улетен, еге, костюмет, фурон, улетен, треболагат. Үксі өтті кейне болары қолуыра премьерадығар, кейне сүріқтен дейдігар, өттен сценарист, режиссер, сүрін оролыр көне ұжындар ең таққандар қайлы, өттен звукор режиссер, қаттар оның өттен сүйміштінай бөлекқа бар, ұстар бөлекқа, кедан бұран қаттара білді өке қалан қалар дейік қасып. Және оны бейгін сақа серігер, бұ анал үйрек Анал юрактахтин, именно анал юрактахтин. Мен анал юрактахпин. Моисей композитор была. Моисей была на тох высшая школа музыки, да? Высшая школа музыки, на музыкальном училище. Кем Алексей Попов тем бар. Только кине блин, кине была на анал кине юрактах, алган ман кине блин больше цирка в лир кине, а там тоха. Кан хадах тихой, тули. Эргетарияты. Оттан онлук, блин, бу бир студент байыл бүтәрехтәх дипломын оранжыр. Аяқ бүтә, почти хоқ кәрейді. Ачуан, ұчылай тақы штучнай болан тақы қағат. Оттан дейбі байым, қолабыр, мен өріққа кейіріп бәр ол кетінші төт аллақы болады. Мен ем қағыты көрді ауады. Қағыты көрді бүті, мандық иде бар әбетті. Эн холографи мен школа аден физиканы тан дополнительный задание то хадя была мне занятия ларга. Эби юрхта. Ну вот эхо физика он ну читала то на музыкальный верх надо ведь бу мен бе музыкальный верх так мы. Он на бару улан кор бекун деди. Он Питер тан календар манна тут аллар это. Он бери мен департамент тем барит алла. Он ти битим документом би битим и кем есть такая бюджет? И кем есть? Бире бюджетный, бире платный. Это платный департамент, кем есть? Вот кем есть такого вот этот. Он кем дана был? Он кем дана хая вот этот. Мы бастан когда бер документ то будем он хаски гевари день и потом вот такой день. Он тех экзаменом хага на коленях и потом хая хаски гевари.
Ол тұттарсырын сағана кесе, ән бұл зуқыр режиссер ден иде барын білер әтінді? Ол, ол понятия ғуғаты. Ағам, тұн, ол, білемен, ол қаны білбәді дейм, зуқыр режиссер ден кемен. Мен ғана аварите клубқы олар-олар дейті, зуқ операторында. Оны ағам ұнын жән көтер біде ол, маңын зуқ оператор бар ден. Аны бұл... Құтша өләбі дәй, мен қандыр. Арсеуд бір столицатыға рантақ бұран өрінді әнде әмітті де. Антына бейді өйдөм бітім, керін қағы бітім түрген байды. Онда бейді өйдөм бітім Питерге бар болды жіпті. Олды онда жа білсен қағыла бітім. Онда қазы өтсі мастердің бар әбіт. Мастерда ғатым Олег Бергасанзады әзербайджанец. Ол кені мейін бастан көрім ба. Кені бәйді тұттағы де. Бәйді Оны атын қораттан баланы үйет еді. Мен Сахайырттан кәмбеді, Башкириеттан бір ол кәмбеді, оны Хантыман Сискайттан бір кіз. Оны бейіні үйеретін қаян айық зәне егер беребек кәлі әбеді. Оны, по-моему, уже 200-300 занятия ол қадыры таққан ең тоқтоп бұты оны әбеді. Әмінді кәмбедім бола мейін емелі әмеді еді. Оны қадыры үйеренді сіп еді. Сәп, оны қаттар бігі зуқы режиссер дейін болдырыр әкені музыкальный дәләқ. Олыры музыкальный ұсқолыны бүтер бі, дегені үшіншіні бүтер бі, дегені кейі олықтақ дейін өй ханаға. Әте, құлайым, мен музыкальный үйрақты ақынды. Мен музыкальный школы болды. Музыкальный школы? А, то минимум музыкальный школы. А чода қаянда бар болықтақ? Білеген қаянда бар болықтақ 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 тугу мелодично бағарсар болды. Оны біле маңдық әгейім отақ болды. Ән онына бәйін тұқыл экзаменға кәләңген етендерің қайым ба. Оны ән музыкальный тұғын бар дейділерінде ән ұлықтырын әпті. Қолабырты Алексей Попов өтімінде, кене бұла музыкальный өрі оқып ба, кене кейбі де. Оны кене потом онына өріне әнжен параллеліне музыкальный школа әдеуді. Это музыкальный грамота мне надо. Сәп, жәрі, студент сылдарға әмейт өттіретен не оқып бүтсе. Анылан атын әсеті көл, күнді істәшілер, күнді көрәушілер бүгін бейқамына кейіне тұғын ұғын оңырор, музыкатын оңырор олаттар кәлен олар-олар майсе кәбәкіп онына ене кенте сейпсәп. Жәрі, қолыбыра, білген олақ сайды бөті бардаға деп өті техникаға де. Оны бұл кейіне ұстарға түбі микрофон үйін бұғата бар арағаны сұпырғой техникалар еген. Оны бұл бейдер бүтінен қолыбыра, бұл зуқы режиссер ұстар бөл өққы. Ол өте режиссер, сценарист, оператор, құды ұғынюк, құтар бұстарын егер кейдәдер. Бұл атын бәй алты болалар. Алты болар да, ұстар бөл өққа де. Ана бұл зуқыр режиссері қоқ қайтақты табылу оқып бұтатын. Тұқ бар ұстат тәлі бұрда микрофон айынды. Тұқ қаяндан аданы, кейіне бұл кейіне құлдары кәр. Ене әлбәкке өйдеу өп олықтақ. Атын, құлабыра кейіне ден матта, кейіне ден қайтақ тек өйді. Ол сәнің кейіне ден тұғы дейді. Искусство көріңе? Искусство көрінің ол әті Это аудиовизуальное искусство, да. Уже это звуком, а в купе изображения это бир образ было. Олеген, а звук чагар, холобра эти отдельные узкие тох полар было. Направление, оно именно узкое вёрен нахканера, а киня холобра диапазон огар хептвенерен пространство он рамба звуковой. Эм просто это бильбекем бага холобра. Героин хандык пространство ханжарын, блин, хостон хоско көхе ханжар, да? Оны бұланы, зуғын бұла қайдақ қынан тұхат ағаны тұха зерителге бұдан кейімте болыр, қайдақ атмосфералақ болығына, қайдақ тембральный акрастақ кейлер, әйті барта ұсқа зуғы режиссер үйередер тұға. Енен бұланы, зуғы режиссерін бәйті творческий профессия болын кене, зуғы режиссер бәйті Бәйтін оғыдың күдігі орын тағырыр ең бір. Режиссер кенетін бәйтін оғыдың күдігі орын де. Ол бұғыр әте ұсқай тоқтарын, специалистарын, композиторын, зуқы режиссерын, операторын, художниктарын. Елер бәйлері мен тоқтарын күдігі үйтін тағыралдар деп күдігі. Бәйлерін художественный произведениелерін күдігі орын тағыралдар. Әте в купе оңғылар
кинеден в купе этих были эти творческие влияния тохтар болла. Оран тахарлар кине он тахар болла. Себеп жара хлоро болла ана бу кине хулло турар. Бүгүн хлоро сөймөштүн күн сагаланына аны булагана де бу артисттер хлоро тон кастелдер диалогтор не бирдин звукорежиссер устар. Хлоро де. Онтан булла ана аны калем баран бу кален таңалдан постпродакшн кемигер бу артисттерин бедерин хаңар бүттерин кепсеп беттерин карттан хулланлар. Или онду болбатту. Кайтак болор эхеже. Онтан онукту болгон хеп онна ан площадкада баарын устухуна кен. Чистовой запись он работал хана. Чистовой день улада? Ну то чистовой день он площадка же актер дарен хангаларен диалог дарен фиксирует данла запись данла. Эн аппаратура лахан. Эн ассистент лахан. Удочка лах бли микрофон лах. А че икки улад? Минимум. Чистовой ге минимум икки ушки улан хеп халабар икки бум оператор турар булан хеп. Кадарга хаски хангарари. Икки ки хангарарду, үскү хангарарду, төт ки хангарарду. Ол бараларын фиксирүү данлык тахын холобра. Ол ондукка икки бум оператор холобра да. Ол таханан билим андык петличный микрофондар. Ман кисти таган бир кистен. Эмне микрофону улдар де? Улдар обязательно. Чубастан алар, ол таханан өсө пространствован алар тух бум оператор микрофону. Та пушка ден атнар. Микрофон пушка ден мал. Ол ата тулалы реге ту болу турарым урда кини уста бол. Ок, атан... Ондыга ме барду? Шаката нан атмосферата нан ме фиксирдан лыхын барам лыхын, фиксирдан лыхын хэпкэн. Но в основном эн диалогтар лыхын нады. Съемочный процесска более техническая вля. Бартын качественный дык. Чтоб постпродакшынга эти материалы кэты улялек кэхэп боллаан эн. Он от үлелер кына, үлелерге хөптөк кына оғырын записты қындады. Сәбі, кейіне түғы ұға ден, мен тұн бары кереті олады. Бастан беге, енде кейінелерге орында Қытай, Қартылақ, Оқсулақ кейінелерге көрбіп болды. Бұрта де, оны тоқ бар оқсулларға, тәуелдерге, қамсаналарға бұрда де түс ұспеді олады. Бейбеді, тұш-тұш, әрей түғы өтігі өтігі өт. Оны бе, оғылар жақ қатылан көрір өт. Олақты түғы өт қайттақ тағады. Ендеген оны, қатар ұқсуғыла ән кенеген оңнан көттірігір, аяқ бұтына нен түғы әжір көрді бол. Еше мен бейдіптен мен ұзыш көрді бол, тақыр бол. Еше, өтшіғына қолығыра, тағаджа қолығы тура каратыла спорт уна нин кине кале турор булгана эге инде ме туспа жөлөлөр дагы тискитигер бута же студия хинага студияны үлө тасып көрүлө ол тугунан билим би кылгас токтобу кенеттен каратык кепсет якпит бийгеде бийге болун. Тәдім жағар қоғын түймеғі істе олар ғот, бүгін беғі аманына кейінеға түгі ұғы музыканың орыр олаптар кәлені олар олар, Майсек Абяков онына әнекен тезіпсеп. Дәріптон беғі білен эффекта тұстырғыр кәлені әрімет, оқырдық де кейіне ұстутын сағана әтеу тете пушканан, удачканан, осынан мұндық диалогу ұстан баран. Олабыра жаңы қамсаныңлақ, тұғыра жа сәрейлақ кейіне болуын, спорт туғынан кейіне болуын, оқсығылақ кейіне болуын, ананы кейіне бағылы болады, ұжас еген кейінелі триллердер де. Енне жа ұлықан ұрулы жа тұс ұсылар. Тұп бе оғар дақпететтен, антын Индия, Джеки Чанна, Брюсулила ән кейіне көрді дақпеті ғайды. Оны үдді үхілбақ тұстар бағылар. Жереші тұстар қайттан ұрғатуы, онына тұры білінге анығы кәңгі бағар интернетке енік тұстар бағылар дұ, елі бұрытын бәға тұстығы дұ, қайттақ эффектен болар болаға де. Ата, тұқтың ағылық. Олабыра бе площадка барды өт, бе диалог запистаты өт, площадка бар звуғы бейілді өт. Оны монтажор монтаждыр, оны материалы көрілдер, олы сұхой бай барды. Только жинақ звуқтар болды. Жинақты ол сүйемка бар звуқтар істәбет, оны сұхой барды, сұхой. Кейі біле вандық қайдақ тек қой біле, кейлбәт кейіне ағылы бұрады. Итағайбәт, онына ән текенеттен тұғыл бақ. Эстетический удовольствие бақым ба. Доғойыну. Оны ола звукорежиссер қайыр иде. Ендіне кейлер қолы бұра, ол кәнтін шумовой оформление әден барар. Шумовой оформление қолы бұра, тоқ бар кейіне болар тестарда, герой стаканы ұрды столка. Те ұрды тұғата жа. Тұғата, да. Қолы бұра сүйемка әжен еме тұғата, оның атындық тұғата онда. Ондық выразительніндік тұғавата. Олен шумовой оформление ден оңа олар, оның шумовик экраны көрін олар онча,
бейте микрофона, бейте фактуру в этом хомьер. Он уже хептюверген, он на именно он характер дах, хептювер характер дах, чтобы фактура то не ругана. Талант, талант, манник, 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 он уже хебин булларом баран, он уже фиксирует дах, халларан кивен халлара. А так хам шаги да, халлара. Съемка один, кей почти хилде бетал шаги да халлара. Махан, махан хам хада на хилде. Атакты, атакты, атакты. Студия отдельно именно шумовиган коронтурон хамар. Ами фактура там буллар, ами атакан когда там у туа атакан там там кожа ду тапочку ду там да это он туду халлар бибу блин кинем урожат библи он туду ян мягкий был там туду ян он говорит брат именно махан хамар бы уктените бу пятка бу туго стопа пятка вард хепти венера гна ревите да эти вард ага эти вард хепти венера а чё она блин ол онлук он бутун бадан итаги итагатилах бунда халвар о кадык мен бу пространство хаджавинден а чё на халвара мен кине коронарнер мен жабу ки бу хамани хер артист бу он тутун ты бу ты атакин ден ки чопчи истиве палат бар була дигнан ол ты сус патта ди ол осы тока бурдгар киян калар була ди звук, если у вас звук тема-то не обширная, олух обширная, нюансы на гальбах. Вот зритель был, когда кине звука замечает, давай было. Внимание там урба было, звукорежиссер внимание урон было. А обычный зритель был, кине больше эмоционально она была. А эмоционально баста там турно тох киллер, звук киллер. Тес. Тес киллер. Кине, дином барте тевогар бар, эти, ким динатта, сан эстетическая память тох туда. Зритель говар, кине, истер была бы банк фактура манк тех тахти. Кинеха бартер памяти бабун кинеха бейте те отклик тах полар была эмоциональный. Эн он зукарешер он табах табаналан турора была. Олин итаян ха итаян баратура была. Кадык бу месте бу кадык карна камани хер. Кадык бу кумахур дня камани хер. Тахна кам. Ане улан ине удоратан краток комедия куду гемен урок хасеп пола. Комедия куду гемен урок. Кыс камани хер идя че хабулугунан. Бедля хаттера нык тыгу хаде. Ане ну акцент урем берих кане. Ане ну хаттера улах урахам бай тыгу юттан камар. Гинда камеди хер хаттер күлен тау. Ане комедиялар балар бол батта ди. Ане мен туга анан келим тоже бир хаме бир улатр моче пайтинер. Ане че бле кимне рыцар Святого Граля деньги не ра. Халанд тогар атты тудук он же капсир автор он только дербитере была на король Артур. А я нанигер. А тогда туго того кенитем была на хамне чита тохта. Коко вот это я буду. Он и кие говорят разу ер. Баста хотел атаки не когда я гандил вот это. Он ты джиня ты когда дербитере лота кенитте ты на джеркиля. Ой, киди. Халура ди. Эче халура ки истен баран көрбүтүн эми кратык албындыга хаб курдук болгондо карди. Эче халба энт этеган ди те Джеки Чан нактан бул экендерге да. Эте тип эче саунд дизайнерде то куйда вот тастравла. Эми жизнь эми потак болла. Эте утрированно преувеличенный тох болла. Же то бия ага кинелер битер. Канда маалдар эдиник. Халура бутыгы олок өддөн эттинер диен. Тергелы бәғат бұл көрәтшігі бір бит. Қанды кәрі кәмге күл үйоқ тәқтір, қанды кәмге құлығыры құттаны ұқ тәқтір еген деуі көрдік. Оны әйге оны бұл құттынан, бейге оны көрім бүт. Қайы болақ бұтте, бұл кейіне. Үнтен, қолы бәйім кейінлер бәйім мен бартын, бәйім зайпісті ғатығым бартын. Әлбаға төйі қалыларына. Тойон кылға даған, тойон кылға бұл айылғабын тақа-тақа. Кығын атмосфераден чумпу болды. Он очень по неме фиксирует дохана, он очень по гараме творовая. Он мастерен эме карта камсын. Он упала, я кахан мудук тосторога ира. Он увартен фикс, то еще он не мечу микрофон надо, он таранган фиксирует данган. Хоба а тахтаран тостора бле тох пола. Ха би харбата, а би харбу пола не ола хатан харбала. Минус чур данга тир хабат, о сору минус чур бе тир харангу до бодахпа. Арахсад где? Арахсад ба, он библиотека танда бу бакан он нуя хатанда. Ну и бен записьтин, бен записьтин, бен монтаж там тоже. А что он же и так я, кадык бы бей хар быть те. Лавра. Тогда хорошая мелодия, да? Ну специально мелкая мелодия, говорят записьтан. Ну к тарам. Хотя ты камень ты был баба влади. Или бы тер, а на реже хачгарка то. Сэп, дядя, а не бу ты сус бы гигар, а не музыка кирем бир. Дядя композитор, а он звукорежиссер. Дядя хотя хуля лиги ти. Хотя. Ну. Бастан тох келер.
эрдетен кино булавыттен этеллер, серетеллер, манны примерно манны сценарий дахтен. Ай корогон, кайгын изучадын. Ча монтаж кит билим булла билдерин деген. Монтаж агалалар корогон черновойда. Бу исе билими вакыт дилер. Бу манны примерно пока изучайды гриттен берилдер. Онда исе токтулар, видеого исе токтулар. Отметкалар хем була. Допустим, атын, туын барты бар болар. Там Кобяков мы арай тарганалла на нырке, а кыным баралар уже. Он обязательно нык кайлар. Ну, он нык кыналларам ечуэй, потому что ответственность була. Нырк бог качуа. Нырк бог качуа камсыр була, биркина. Нырк бог команда, нырк бог кие, да? Уле бога. Оны ме, кырджыга ме петнес була ме. Илаган кинене, онна, допустим, уже монтаж каятлар или хорор ток була, чеча. Просто дит така. Монтаж, да? Монтаж, он, допустим, там режиссер примерно музыкалар бутлавык болар. Голливудская тоже. Бәдім видение тын. Маннык камай гыныр болон сөпке. Бұ маннык көрдің ұрақ қанады дейлер тек қанады. Тым біле, хим бір, монтаж хим бір тоқтақ боқтақ, ритмнақ боқтақ боқ. Қанары клип ойы осын. Штап біле киллер әрінгінай. Тәтімнақ им болар. Он на момент нарга кухам байтом раз так наоборот бортулон син, или наоборот еще байтом урон син. Он на тон музыка ден улете мел бах пола. Допустим, бастан киняган кайгин кораган, а потом инструмент наргин под бордугун. Меня х илинг дон уран кирем бар бакым ба. Канды инструмент надо, ты тох инструмент, сэ кардиокун надо, хайякун надо. Если музыкан надо, он музыкан зака. Музыкант әрдеттің көпсетек қынады, қайық қынады. Түгі үлетел бағыме. Күнді істәсі де күнді көрәшілді бірке дені дүйір болуқта қатты. Бұл кейіне музыката ден, кейіне ұрғатта, кейіне соң түрегі дені. Амастан бірге қаты өбітігі әркелбі бұл Титаник ұлан көрек қайын. Олары Титаник кейіне тақылуда. Олық бүйі бар олық, аяқ бататан баң көрбіт бүйті, нашу ұрылық, олық Селиндион, оқу ойдық ұлық бұта. Олық әті сұлы кассеталар, альбомлар тақы ұлттары де, бұ кейінеттен музыка де. Оны істеуін, оны қаттары бір ере, ендігір ұрыта бар олық көнеттен жегенден астан жалынан бұл қолы ұры. Припевенер ұлық, қандығыра тұқа, тақ, вокалисер бар бұт, онықтан скрипка ондык мандык да. Ол ата хүдәл бак бир мелодияттан бу кийине түгүн сүрүн көддөрөр өгөт бу композитордор ондык оңорап калат. Бир токтон тейинен же кадык. Эле каста музыкалар болон септу кийине. Кийине же. Каста болон чын. Допустим, эме түгүн эме режиссёрүн бар бу. Эме режиссёрдун кайык кынады мен. Барсы кынады. Кайда кайырын. Аны биеке барта туакт. Кийине бит Икки үс ихалбының кәттен бұл қаячуыд нар, білі тұқтилер. Срок, нар срок бұл ачы, кейіне қайырға. Оны специалистер еме ғаяқ бұл бұлла. Мен бар бұн Михеев, Коля, Андрей Кәтәтім ұңырар, өсі кім бар? Алихан. Алихан бар, өсі Баня Наумов бар, өсі Ярманов ұңырар ачы. Алты өт. Алты өт бұл. Зукарыш сөрдаттар, әлбәқті. Ұрықты зейіні бар әті. Женя мен ұрып құлана театр көрелі ғырттақпына, онына тебілі түйін ден кейіне, далағастының ғор, қаста кейіне, әлбақта аңы қаппытым аспыным. Жана, осының бұл кейіне бүрін әрдеғана егінің ғыраларды үйле бұл ұғылла әлгіне ғыраларды үйген композитор? Композиторы қаған бар тұқын ғыралар, монтаж бөп бүдің кәтті. Монтаж уже твердись кому на канале. Потому что бомор букан катан все монтаж у лареала, а смыслами у лареала. Даже бу токками, бу звуками, энергуля ляхпула. Тугара кып кырынык сагартылар, все мен энергуля бекуля ляхпула. А чё она лох бурата бу таңалдан бипит, уга кыттаба бу лох тахтан, да? Или баста музыкату урагату, антын тыгын урагату, кайтақты вообще? Параллельно. Параллельно. Параллельно бар. Бұрда дегенен бар. Монтаж бітті, онын ике қайысқа бұрыр. Зукарысерге, онын композитерге бұрыр. Это творческий процесс. Олырауын, олырауын, бұл, манна қаддары, бұл, ханат оқ идея керер, да? Манна қаддары музыкальна тұры керен. Тұн жа Майсия Геревен, Майсия. Бұл мені көрір, Оны вариантар үйтір тұрырын көріғын. Тен барда нек процесс. Процесс бар, білім, қайдақтан кені пәкін. Дегенен бұл монтаждың бұтың кәнді бәрелерден бар варианда. Дегенен бұл ана
холба композитордар балар, которые наоборот тохтилер. Съемки не надо, давай музыка на уроках оставим. Бастан музыка на уроках, окей, это уставарен дилер. Он ну подход интереснее мехал, уже музыка бар, режиссер он уже тебе тер, но музыка не стоит дар. Дегилдерен кивер. Он уже хаддар бли чувствует да бар ту урат не кустоне по. Холовра. Антон, холовра, букиняга, хага музыка айлдар ден тухна, но та хана не сеет, он Тарантино лан курюхен. Белем музыка не, ол кеми или холовра да. Бұлырғы кем көстер болдаған, ағы оныс, тоғы оныслылар, көттер өрілдер, очытағы кемге тұхын музыканы, ұрыны тойы көті қаталдарды. Аға, ол, әме композитор үлі тұрды, еде тұғынан дөте, зуғы режиссер? Еде режиссер ұжы. Бәті ұжы көрі. Режиссер бәрінге еде. Я қачу бұл музыканы көппін барауын, давайте бұл айбыт кейіні кітті, оның исполнителі кітті, дегорды батарға қаймара қаяйдар бұлла. Сәп. Жәрі күнді істәшілер, білейм, бұт оқтубыл кәнеттен түліпі өні ұлық бұтын сәп, 32-006-16-32-11-16 әриен кәлем беға кәпсетеветер кітті ғын денің ғрабыт. Тәтім чай ағары әр қоғын түйімеға істәғет, жәрбін бейі кейіне тұла, ол өте кейіне түйін ұғын музыкатын тұла. Кәпсетті оларым бұд, бүгін бейі студия бұтығар сақа фильм зұқа режиссера. Әнекенте сүйіпшіп, онтанын музыкант, кинокомпозитар, ұрығыт, текайын, Майсей Кабиакап. Үлді тұлылар, түліпен кейді, кәпсетті екайын. Алло. Верхану ли волерди, а не вон на баллану хлопур. Зубу волерки, а не речевай, твоя бар баллана. Ухулахи, я мран на хлопур, чина, киллерен берега волерди. Я хлопур, мне тохтен, я хам баром, хептити, тохтен. А не блин артистор, волер тохта, варта, тим, хоть до волан лишний туда хангар ваттер. А то не битамран, ухулам битамран, я тылось мену волан надя. А хорошо, я бай, ки. Чина келдере ходды болар. Оны көрөй жаңын оннуң киши туганын советы болай. Тибире икинен боллана жете хылгылар жүрөдлерин. Колобор сылгыбы гона аланмарын сүйөрүн сактырын ол тыгын олар балык натуралны арычвой болот. Онна хакылар да арыт. Угустар катсы хыллар ди. Жете атыр угустар катсы хыллар катсы хыллар тыстарын уланы оннуң урамаран колобор белемне хаджан тикинелер кетинлик киллерин беререн болар. Ахара шой оннан турай не болот дедимин. Чоны эле арчы тихини барабын. Эпте, эле арчы тихини барабын. Сәлем. Аха, макта. Жаракыжек, холобура радио журналистер беги диктофон нагы жабыт. Эп, ойле битнен, оннан каан багар арканда барып туунан айнан ел бу. Интернетне эң кийин көрүштө плейли туура болот туура буларды холобура та колагын бетин ханатын устан лачыбыт, те. Ата не хакынык болор да. Холобура жана оны мен устагат та. Бей, бей, пистолет та жаргызып. Каракерик эркорда дагы жабыт. Аха. Оны холобурин. Там бир мобильный ичүгө бала. Бле, аппараты ташкайдыр на гармошка бала. Один аппарат дагы жат. Тор интернетне кайрадан тааранган записти. Аны бле атын жандар тор инопланетянин торорун кодук көрөдө. Аня айдармай. Очоно кама улса күлөдү жаңы деген. Айылга күлөдү жаңы тыгы холобура көтөр сүйрөр тыгыны хитнен атын устутан келен барар. Атын холобура бе ите хөп кетер деп. Бевит айылга бу тыгы уникальный була. Канада хух. Ханар меха американец сурия жибда. А меха бу северный бле то. Хотут тылын меха запистан итен деген. Ана хтох аппарат тахын ине. Ол бир аппарат болот мен тоо сетандыр. Эсэ таба тыны инде. А то бе холобора мен 24 снега ден документальный кино. Специально бе мен продюсеру уговаривайдан турамын. Табалары записты бардыбыттен, эсэ биде экспедиция. Кандан, а то табаларын таман, эмекаңа кене билер таба хаттар эмекаңа. Специально звук записты эмекаңа барып. Истәчілер кітті халлар. Алло, үстебет. Алло, дыра болыр ол. Үтегі күнен. Мен боланына бапкос берерік ұнабын. Дере. Бастықытынан болана, мен олым болана тоққа үйрені әдер Иркутскайға, Герасимов атынан кинематография институтыға, ортотуғар, колледжға әп, звук оператор кені, онына направлениеті звук кені. Оны бұйыл бітірер, оны халғы қанлық тұн үйрек туғар заведение тұғар қағатығар тұттар сөнсі бейдеммен сүбілет әрі кіналғын. Оны екейінен болана кіне бәйті тұн электронный музыканы мен
буя реген хэп, он эти аналоги звуковой монтажной программы на неген оңырор. Он оттон бәйтін бәлерін қанына хақылы бұрыдан еденлерін хэбүйден өйпекпін бағарабын. Этикке вопростақпын, мақтал, айар өлеға терсе тегелері бағарабын. Сәп де. Ты знаешь, би тугу хана жанылық. Когда? А ты именно кине кинер была на эти ки направления. Москва, он Санкт-Петербург. То дигинен он на бесылдах была. Дигинен кине тон хакалар би особенно практика түгенек ылына оппа. Практикадан да аны ки уже кине базалах была на звук тен тугун билер была на. Бе хада кален тон сыева юрени. Это ха хулура карьерага ассистент звукорежиссера индия көлік болар да? Кирен Кейдевиттер, оңыр, босаға серен, жеукемен улары юларын, оғылары бет. Колабор сасқы кәнген юргон тұллыта, талан, мұш күйіғын, оңна, итек күйіңі, күйіңі, сайыңы, кәннер білтен, енді шуай бағаны, кәннері. Итен никтері, егі түйі тұғана апныңге, оңна кириге, итек әтінге. Ағам әтен, мен, Ола атын шоуынан сыйдер ке Петербурга верен олар әтінген. Де олар орғыр селовай нештеға тексе бітінді. Онна не палатына барды оген, онна осайды олар орғыр қатшылық айдағы тілі бірдекті, мақтал. Сәп, жәрі. Тәбіт бітекті мағы. Аха, бітекті. Аха, түстін, ол біреме департаментен барды. Департаментен были именно студенттары соуру үйердігі тәрі. Были үйерған бартын төлір, апшажететін төлір. Ол нәші өйтәді. Мен ғана бар, еде ұлған көме болып бұты. Бар, еде департаментен ақталдары, бұл қадырдары. Әлбәқ қадырдар тақы өттірін. Оны кейінеға де бі бұл, мен 2-тінші төкке барам, 2-тінші тоғысқа кәлдім. Еде біреме әлбәқ студенттар бар. Үйренен, оны үйренендер бұл кейінеға өлі ежелер білейін. Офсайд олар бұдым, да? Офсайд олар бұдым, аға. Ота офсайд бұны мен департамент өлі өбіті, төлі өрі өте. Стипендияға әбі... Стипендия оланы, аға, маннаға департамент әбі берер өте. Тұл қыра оланы. Бұл ғылт түмігін өте, әбен берер өте. Тұхин бір өте, тұхин қыра көме олар дейді. Көме. Қырадағаны көме олған Нені дейді да, доғырғы деген? Доғырғы ұнықтен, аға, бес сыл атарботқа олла. Ау, мен бәм ұжы ғылламыдым, үйіз күрске өрінен жамын ұжы мен сақа фильмден барым білбедім. Оны олықтар бағларым білбедім, үші олықтар бағларым білбедім. Оны жа олық сығылақты қаяудым. Ошы түндемін деймін. Бұл манна, бұл сақа фильм Намыңа бары. Мен қолы білсеқым бары оның кенегі ұтта. Олата бәйті тұқтақ, сұлықтақ, чүстетіліне кейді бәйті бар. Зукарежиссер болықтақ кейдері болы. Бейтін зукарежиссерді бұлтшытар бұл пламе. Түгі бей зуқы болтығы ұты. Бейімін мен қолы бұра беремелінімен бұл экспедиция тақы құм бары оның қолы бұл. Хайынға елғаны, көңға елғаны, көңға Парамыт қонаға таммыт именно атмосфера зоғын. Сәп, беғы стәтші өкітті әр? Вопросын ебіне маддым.
Дере, ыйт. Төгүнүнөн баргытер абда. Төгүнүнөн. Передачына. Онда мен просто акпын. Бул кенекемдерге кинелер дах эми оорлар болдулар. Отоба хала кино орбуттары деген. Мына отоба үйбечел болду мына. Мына бу кенекелере туура бул хака эрегет деген жем болбакка. Кас эттүр, асеттүр. Бу кадер дах сеңерине улулар. Манна то колобур эти чуеки ле ден, бу колобур гран-перини буттар ден. Эле сыгана то колобур осай артисттер аңаутырдан нерген алдылар ду эбетерге билин кепси олорор музыкага ток бар пескы тускун. Тысты бартын суулу тутан сыналан барандар эти кинини бу тахаралар ден. Мен эти кун барабын. Мына те кине тон дакыя камадаттан турар. Onu kendi ki bu saha kinete üstü duran olan üstü indiki haydiyordu, indiki de aktu diye ben ayıtabın. Sev. Üstü etindik olabır bu, kendi ki eti kolu buğala da buldun, dığın dakkan buldun. İdintten, sedipten üstü şu kinine takıktırdı diye. Onun için eti o muhtar da buldun, Rasiye Dağlı, o kine, sürün teriyatçıları da buldunlar. İyi menni tuğputun bu, öyle tuttular tuğputun teriyer geldiler diye. Bir tuğatın da aktı diye koroşu. Дирин, ыйтып болла. Дирин, ичи ба вопрос болла. Жагача бу фестивальне кийнага. Эне бурдын көрөлөрү болуу же? А? Атин тренер деп попрого бен бевер уже хаста болла. Болла ип бутум. Ага. Тойда ха, конечно, бли в купе болла барда. Ага. Обраган в купе болла. Эне то бар мелочин деталин барда тухтак болар. Күчтак болар ма? Дегенен. Ага. Сэ, а чоно манык ыйды кайынды? Интернет вопрос эти. Холобурача бу кине сценария оннёвот артистара холобура хочуто хоқтук. Итак, дите хоқтук оннёвотна сценарий бут, ари худургу хоқс болдун. Үппитнен да качутна ари кара болдун. Мана звукай режиссёр кине тупсарын септе. Тупсарын? Тупсарын? Музыка? Олох кохан кине звук туп. Тогда она еще и звуком вратаем бер тупсового. Тогда? Потому что уже сценарий был. Уже сценарист. Сценарийка уже хатар была. Изначально. Бастатан дураген бир. Хамы бастатан дураген бир сценарий бюджет надо. Утвердиска надо. Потом только было. А потом раскадровка в рожде. А то бы кине история тыгар, а ну история тыгар. Холовара драма ула хата вот тара. Хатар абсурд комедия волан халбут. Хатар эти звукорежиссер комедийнен. Классическая это было Лохан Усран кине об кине не мевал ребятте, значит Лохан звукорежиссер не Лохан ролла хруду был он так кровал так кроме было, об кине Лохта драма был батак комедия была тем более, он ранка спите, он так было не было не. А мне не было. Сэм Джек Нюстачлер, блин, салгых поет, кулгас тохтову говорят. Эрхоун түймеге көрү исте олорогот бүгүн бию студия отугар кийнега тыгу музыканы оңорор болуптар келен олороллор жана билген буланы же бу түмүктүр түймек петигер кийне оңорогот эги үлөгө тигер же тух интригне бары онна тух тийбети этерген мучулу проблемалар боллага ди онна бу бунене бияка истечүү терени ипутаса сака кийнете эниги кескиле эссе хайды дуу диен онно ол хайдырга тух наданы. Да, хаглы хайнер. Тун Ади чуга ха. Кетинча вонюскэ. Вонюскэ ну вонюскэ. А, вонюскэ халы бар башэ туга дугата ди. Угу. Ток туга гата. Хан кине та. Бастан басты кинем туга. Кутага ле битем, да? Музыка ну хөр бутом кая. Неделени неделя коно коно. Оморон та хар бупут. А потом кеселим бисе битем. Кеселим бис самбаран то ким белый день оңор бут. Лукачевский кинетин. Онда бисен каян тохтан билбек булла бен деме. Кокознай була. Оны ол баһарын берде бу маннык кайык канада маннык бук бар программа. Мен ол взрыв була бу. О, маннык кыны кахана бит оно пинч. Де билбек була мисы короче сурендин ол бирине. О, маннык кыны кахен нетинди кыңрок кахен бит ген. Каян сразу ол кеттен уже сама обучение алынан керем бар бүтін. Туыры
изюминка когда я звук музыка гайда это блин да сайда джам вот он она изучает кунаеверня тура коровин тура изучает дивин тохара приемнары кодюхаты вы тохара инструмент барды ту кайдак каналлары не бартын вертаты вы все бурдинан все рыхтар гафанаграмму рабо да тока его нинде бэмлдыгы Ретарга рэйм беребин, да? Компыгыда булан, да? А потом, да, бихака бу проблему тен тух. Бихака учей студии ох. Бли, запись тем, запись, анна вар запись тэк кэнсэ. Бихака маны мониторинговай ден студии ох. Допустим, каста колонка турар профессиональная, олог сертифицированная костак, онык студии ох бихака. Даже кинага даганы тухка даганы. Музыкаға дағаны. Музыкаға дағаны. Допустим, бия мана сақайрыгер онық студия бары олар, допустим, на аренду, да, мен тиян арендалым ты, бір-кі часка. Оның музыкауын суаткалығым ты, оны идеальны бады. Бия онық тоқпы суақ барта тоқпы ола. Да, несе, жүрде Лохан Кығылға деққай бұл оқырды қолуыра Лохан оркестрдар бұд, симфонический оркестрдар бұд, филармония, анасынан оркестрдар бұд, білген, әтергілі қачы сұнайдық, жинақтек, хатан ұлы баттар. Хатан ұлы баттар бұл. Оны тәңе бұл академический толарауқшылар бұд, ұрығыттар бұд әме хатан ұлы бақ қажалар күн бүйінген керекті. Тәкін студия ұсы. Студия ұсы ашуы. Тәтергілі бейі бұл бұрада бұл. Бұдайық премия мен бұл қастығылы бұл қаян дәбе байсығынан бұл бұл перезаписте маркене. Это перезапис студия надо. Вот это он студия специальный. Перезаписен туы есебеде барыға. Это кейнаға, кейне зуғын оруға түмік этапы, түмік түр этапы. Чочуян? Чочуян, да, чочулар бремет онлар бұл. Онлық студия қолыбыра, білемін, барысты частник кен тұппады, потому что ғыналақ болар. Олен бұл бұл қастығылы бұл қаямыз, Москва барауды. Москва баран, арендалан, теқобы тойын кү, мені дөркім қанды кейбәл. Он 24 снега. Москва арендала мы там новую перезапись что. Он день кинотеатр почти бейте. Кинотеатр куда пола. А вот он, вот кинотеатр когда ты хта, он уже истел рому на урам. Да аренда ты его лори, хола ура. Блянда но. Аренда то ты бича там. Кюстенч. Бича с кей кюстенч а аренда. А ну ты говорю надо не хола ура. Часу тут мы утеляки. Анту бей бюджету постоянно батчар хуммалах пыт инделер, но хат ол хуммар батахтанган те он кюн, иккене делалан. А так, если тухту кыллахка, кейне хайта хуммалухтай, да, бирый малухта. Бирый? Бир, полный метрке бирый, энчонен спокойно, чай яян, ну, хайыгын уран. Все, вот, ням, суттан тахарын күні доғаттар, икки үстінші дем болды, олады, сука хүббеті, дөлі ша, ағыс час. Кейне звук оңырар деді, дарагой удовольствие. Ото бей хайдар болақ бұтны, бей хайық бұты, бей тінен беретіне. Бәй бәдер маны студия нады. Бәйтер студия, тоң студия окупайсы ғанаргар, конечно, мен оланы тоқта дейіппен, әлбақ заказ кәлен нады олды. Джон, производственный тарт, то лёгтар надо. Он то лёгтах, тухтах бұлықтар надо. Качалах үптях. Качалах үптях бұлықтар надо. Бұяқы стачуғы тарына бұлақ. Алло, Стевит. Алло, дырауылыру. Өте күнне. Бұл ұсалдантын Апнасев Егор Егорсеньевіз. Өте күнне. Өте олым атын қойдан тұқтамын істіме қақ алым. Сәп ол күнен барат. Өйтабын өте кені кейне оңырыры Қолымыра бейі ұсалданнар әспек тоян жән кейілі ақпыт. Рұққыта дүшсін ол ұғын кейіте. Оны валлағына дуақ жән. Қолымыра бұ ұсалдан үскін мұт бейлін бағылан, оны бұ кәбәйге жереті бір қиян қайтыға жері бартын бас білен олар бұ кейіте. Тоқ бар арбыныңын барта ол барта әспек. Сәп, аға, үйтігін қылғадыра. Оны қолымыра историяны ұсыған кені Кейне оңыруан сәп төземін, бұл жүпсіңе кәлен ол, сіз олар бұл сіздерін, үгіндерін көрен, қаян, нүшчалар кәлен білі, ұваттабы сіз, жану ұваттабы сіздерін, үгін көрен, үгіндерін кәлен, кейне оңыруан сәп төземін. Сәп, дөді бүт, үйтігін, әсі бейтірмей олам еғайын? Ұлу, дұра болу. А, дұра болу. А, бұл ехайықтан дөді алая. Ato bana da gari bilen kuran o. Bu baştaki Brezilya Met Nikolayev
музыка для всех тем, эти ляты были. Да? Где эти веха двух, он урда дьянный, не того, если говорить, да? Угу. Сэп, джеря. Ari bege kastalar tema but tula bol batak da bot nihen qulara bu aspoq toyon tuhna goro goro iş ette u holda nikinyo sto qayap to gen mana ulana ite qum bara bu qulara bu ustor bölüğü yer kire zu goro rejissor bata ya ola ola beter en ben emi tugu met ustam uhuluk uhu mana uhulukqa hepten diye bir qan sap bolar qulara kine igir hujjar ke hebudna onu bolar da onu Болар, болар бәулла, хлоран уже опытыранган картак операторская да тин картак баарсар булан. Тохтытын баарсар булан улен мандыкканда хабыз укка, мандык чөй болу ден ме хөбелән бере кайып. Ачыган эм бу монтаж үлетин кемегер бен эме этиген килдере хан сәпту мандыкканда корду булар ди. Хм, эти килдере. Аны булачы да. Булачы. Табы маны картак көннөрөн берен инден этебин норгор истәлләр. Хм. Көннөрөн берәләр. Хм. Атамен бем хлора Табиам звукорежиссерская амбиция он до конца тол ролик пинул лентан режиссерская амбиция лахпа но хлорами бем агам тухнан документальный кино он там будем. Сам если кто на градок обсера аган не для меня брас. Агам мелодист композитор он хирург. А таким не ли? И на кинтисивцев. И на кинтисивцев. Ага. А что надо музыкага сыгана? То бы тот же медик Джон Русанан кинер бәлер бу Джон Дорубиятын олоғун көмүшке һәр этергәдлы МТ Джон болар болганнар олоғ ойгыз дуһалак бәлер аяр талана Джондар оне на үдде халбак музыканнар рыхтар бу медиктар истерге баллар. Алар бу быстарга бу эне аны. Тәмин агам хловрата народный ырыларда хыл билдер. Тәтиңнәр там. Тетингнер бета усалдан. Ага. Сәп дә тетингнер дине рәне бибәккә дим белә бит. Сәп ул туннан чо документаны кине улдым дигәндә уста җан. Хо, бар уже. Устудым, алтын сагыр устудым. Бу там кодлар бидем каратак местам интернет кабалык илим тибәккә кен показам. Бу НВК албыдым. НВК-лар там пока мне ребятте. Там яха ал. Бияха буланы ыры кырдала ден бу республика ыры ячлын Түмсүйдің күтті тәңгілі лейбейт, оны бейқа субота өрібіл күндерге тақалла төдім 5 мүмітәлі ақ үрі күрдала дейінде шөй бері ләк бейқа. Онында жа мелодистар өләлері тұғынан. Кенен бейт жаста. Оты оны радиоға қарғы адаптациялық қасын. Оңырық құпылда дейін. Сәп, әсі бір үші байтық бар бұлла. Сәп жартын, Моисей, ән қолығыра бұл музыканы оңырылырын әңгінде. Холовура эдде хурен бе якын септе холовура. Бу музыка кандыгыра рыгал. Эй, тухта. А, ну, анык болар. Анык болар. Допустим, бу мен эрдер күн каганда кирбеттен. Эти мотивин баш жерде айтамды. Олак өсө студи баш подросто кардак бына. Просто каман ян айтамды. Атан умнаш бит. Ча эстон онтон өсө фортепиано нер каламын, үрөк бар каламын өсө каян бербидим умну аккына. Ондан нығырттайды. Хаджута Антон Монсалар онна миске дубалну дороп бу монтажка кандыгыр музыка надо били хамы надылак бу аны мен барам а мен хаммат деп тахпын дедим да эне короче мана да просто мелодия болла тылы бу аны мелодиялан аны давай укулелен не тик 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 аны эме тоха деп болла аны черновой ме укулели лагыр это а под этот монтаж хаяп тур блин аны Әме берек ем болды. Оны мен қаяммыт, әме қаяммын, әме қаяты өт, тұқ тілдірдіне. Тәхіп те, тұн, қолар бұл ұрақ сәкге, бұл арыға барар ке, яқа, ұлыған гитараны соған бар бадын жақшы болды. Бүйті логика әме әкі олар ұры. Қаракы үкілеліні қатар бар ұқтан ке, яқа сәп болды. Оны оларын әрі ол арыға, әдірг Тора и музыкальный инструмент, но не ухасап болады, не ухасап. Олах бұрытыға хэпті бөгерді. Антон қаяты өт, мотивын телефонға укулелелан ұлладым, қыртыға шелден барын үтті өт, сразы. Оны через час тылыны талдар бұл. Валентин Макаров үрігізді. Қата ровна, білі, ейде кәләдер, білі, ровна бұрен қат. Оны, бағасты бұл мотивға хүрегінде тоқты енде дәққа, білі, хорықтар хатан ұрып бәзім болашылар, білі,
от настроения мне было бы. А мне только, а мне творчество было в Гурьярте. Он мне ровно вот момент, говорит, тебе ровно, ну так сам сказал, о, мне уже сквер бит, он, когда он на тылфу ровно, это тылфу Гурьяр, мне нравится, доктор дах был. А мне бы просто ой, джонга, кирэри, инде. Сэб, если ты спутер, то не ухаин, холовура, эйге, тыска, холовура, киня ты, гар, угар, нар туттар, зуктар дахатта. Олара бу кыджык инекенти сипсеп бу үлелебит туга дегенге олара билерер ки хибилерен курдук кана. Ата хем бир любой художник хем бир бочар дах болду. Ага. Или баттахан деп курдук. Ата мен о оны хороз укор режиссёрдор холовра киная били белерен били авторский звуктар угалдар. Ага. Атам бар онук. Ага. Ата мен бала хо мен онук хаяк мен хана бар бала киня холовра. Хас киня бейт уникальный булгатах болот. Хангаттан, хангаз зулу хаяни. А, эмбен очоно ондук халар бакын ди. Мен халар бакын ондук болуп биз халар бакын огома почтары хим бир билер ки билер бу. Мен почтары бун уларда хатыгын. Сеп жере, олук бир мөмүт битте үст тылына. Үст тылына кинди дата бу биритим жок хай. Жара мойсе. А? Так тия кай. Че байтак? Сеп жере. Антон тотиган хайдан яқка, үлелан яқка, үйренен яқка. Барта кале, барта. Бириметер кале. Үстен батыл болла. Чарбы химана бүттүбүт, эркөнтүмөгө хиттигит. Этеңге болуң.